Sponsor nih Pak Eko, boleh duit merantauan direwangi banding tulang isu sampai bengi kan lerene setiap hari. Yo panggai tak suki-suki. Maka seberempat. Ya lah Pak sabar ya. Kuat loh Pak ya, harus sehat loh ya. Strong. No, stok tuna mulai menipis, persiapan tahun baru. Bukan baru nih, tahunnya kapan? Seperti persiapan ya Pak ya. Persiapan. Sehat pokoknya Pak ya. Tuh lancar, tuh kuat nih. Indonesia ini harus kuat Pak. Stok tangga kuat stoknya, insya Allah. Yang butuh kepala tuna berapa? Stok kepala